Rahajeng semeton, dumugi kenak rahayu bagia, sukses ring segala bidang sinareng sami. Inggih, nah puniki wénten pitakén saking semeton sané rauh ka toko, punika nakénang indik pengalaman Jik Déwa kénten. Jik, napi pengalaman Jik punika salami nganggén soca utawi permata kénten, utawi yang dirasakan kénten. Nggih. Puniki semeton nggih, niki nak mawali ke kepercayaan, keyakinan, taler rasa punika setiap orang akan berbeda-beda kénten. Sakémaon Jik Déwa driki memang ada punika yang Jik Déwa rasakan ketika menggunakan permata utawi soca. Nah, punika yang Jik Déwa rasakan seperti tidak diri Jik Déwa sendiri kénten. Ada suatu hal yang lain, ada energi lain punika yang membantu diri Jik Déwa kénten. Tetapi di permata yang sering Jik Déwa pakai nika berbeda-beda kénten. Driki wénten beberapa, satu, dua, mungkin empat biji punika sané mokok istilahnya kénten. Permata Jik Déwa yang lain punika sebagai penemannya, pendampingnya kénten nggih. Yang sering Jik Déwa pakai driki wénten empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, 12, 13, 14 nika kénten. Nika memang koleksi pribadi Jik Déwa karena Jik Déwa pakai kénten. Tapi né mokok punika apapat. Papat. Nah, niki mantap. Niki nggih. Niki né mokokan, yang lain punika biasanya Jik Déwa pakai sebagai pendamping kénten. Nampingan niki kénten. Nggih. Nah, niki beda-beda pengalamannya semeton utawi yang Jik Déwa rasakan kénten. Niki sané kapertama. Nah, niki Jik Déwa madué bangsing kresna utawi mirah kresna kénten. Niki kebetulan masuk ring paweton Jik Déwa kénten. Jadi, bangsing utawi mirah kresna puniki, menurut Jik Déwa kénten, sepengalaman Jik Déwa taler dengan kepercayaan dan keyakinan Jik Déwa, yén Jik Déwa nganggén niki, Jik Déwa merasa sangat didengar punika kénten. Makané permata puniki Jik Déwa alokasikan, Jik Déwa pakai punika ketika ada forum kénten. Yén wénten forum niki ampun anggén Jik Déwa kénten, karena Jik Déwa merasa lebih didengarkan kénten, utawi ketika berbicara punika merasa mataksu kénten. Nah, niki nggih. Tapi niki nak yang Jik Déwa rasakan kénten, tan uning Jik Déwa ring semeton sané tios, riantukan kepercayaan dan keyakinan punika beda-beda kénten. Nggih. Sané niki kénten. Pun kénten yang kedua, niki taler masuk ring paweton Jik Déwa, niki wastané mirah bang dadu kénten. Niki nggih. Nah, niki yén Jik Déwa nganggén niki, Jik Déwa merasakan punika memang ada pengasih utawi sih punika kénten. Makané cincin puniki Jik Déwa sering punika anggén ketika ada kegiatan bernegosiasi kénten. Jik Déwa merasa yén nganggén cincin puniki, soca puniki, negosiasi punika bisa Jik Déwa menangkan kénten. Nah, niki kembali yang Jik Déwa rasakan sendiri kénten, Jik Déwa tan uning ring semeton sané tiosan kénten. Niki nggih. Pun kénten wénten niki. Niki taler masuk ring paweton Jik Déwa, niki wastané mirah windu segara utawi yén ring carca wénten mungguh mirah nila ambun kénten. Niki di sampingné niki madaging intan punika enam biji sesuai dengan urip mirah puniki kénten, urip enam kénten. Nah, yén niki yang Jik Déwa rasakan punika sangat bagus anggén kaluhur kénten. Tingkat kesuciannya sangat tinggi sekali kénten. Niki biasanya Jik Déwa pakai punika kegiatan-kegiatan yang sifatnya holistik kénten. Niki nggih. Pun kénten wénten niki. Nah, niki les kelor, niki taler masuk ring paweton Jik Déwa. Kebetulan niki les kelor yang pertama Jik Déwa dapatkan, unik punika kénten. Yén mangkin ampun wénten sakadi niki bahané akéh punika madaging mineral. Yén dumun kantun méweh punika. Niki Jik Déwa dapatkan satu-satunya les yang berisi mineral kénten. Yang yén niki kénten, Jik Déwa rasakan punika memang bagus puniki untuk stamina punika. Merasa Jik Déwa yén bayu enduk puniki yén nganggén niki mungkin kepercayaan yang sangat tinggi kénten. Merasa bayu enduk punika asané ada né menopang kénten. Tetapi dari semua koleksi Jik Déwa punika, hanya niki yang Jik Déwa pernah mengalami reaksi punika pada jari kénten. Nika mengalami kesemutan 3 hari punika setelah cincin niki pertama kali Jik Déwa pakai di satu jari nika mantan kénten. Padahal cincin niki tan makerak nika kénten. Yén Jik Déwa ngaryanin cincin punika, nak senangin Jik Déwa agak longgar nika kénten. Sekadi niki. Nggih. Nah, nika empat sané mokok setios nika wénten niki yang Jik Déwa sering pakai, tetapi niki anggén Jik Déwa sané nampingan kénten. Nah, kemudian untuk cincin niki yang empat niki kalau di toko nika memang jarang Jik Déwa pakai kénten. Jik Déwa hanya makai niki kénten. Nah, niki juga weton Jik Déwa sampun genah Jik Déwa niki dados siki, kemudian plus satu niki Jik Déwa nganggén les dadap kénten. Napi mawinan niki tan anggén Jik Déwa ring toko kénten? Karena kepercayaan orang Bali yén wénten nak madolan pasti ané anggona kén dagangé tawah kénten. Jik né anggén jik nika tan dijual kénten. Nah, nika Jik Déwa tan seneng kénten, sané anggén Jik Déwa punika ditawar kénten. Nika sané mawin niki tan ampun anggén Jik Déwa di toko kénten. Lebih baik niki Jik Déwa taruh kecuali wénten Jik Déwa keluar, wau anggén Jik Déwa punika kénten. Yén di toko tan ampun anggén niki né cenik-cenik mantan anggén Jik Déwa, pang tan tawah-tawah kénten. Nah, nika nggih pengalaman utawi yang Jik Déwa rasakan di beberapa soca yang sering Jik Déwa pakai kénten, sakémaon niki nak mawali ke kepercayaan, keyakinan, pertemuan kénten. Nanti semeton akan bisa merasakan, napi wastané, permata semeton sendiri, oh, né ya arahné mai kénten. Nika ampun mawin Jik Déwa matur dumun, sebenarné raga nak dangan punika uning kegunan soca punika kénten. Anggén mantan punika observasi punika selama berapa waktu, sebulan, 2 bulan, 3 bulan, napi yang semeton rasakan kénten. Mrika ampun arahnya permata nika kénten. Karena setiap permata punika ada pertemuan istilahnya, pertemuan antara soca permata dengan seseorang yang menggunakan nika akan menghasilkan efek berbeda-beda kénten. Tergantung ampun sareng keyakinan dan kepercayaan yang menggunakan kénten. Nah, nika nggih, jadi tidak mutlak soca A akan seperti ini, soca B seperti ini, tidak mutlak. Nika nak tergantung pertemuan, kepercayaan lan keyakinan kénten. Nggih. Nah, nika yang Jik Déwa rasakan selami Jik Déwa nganggén soca utawi permata, nah dumugi pengalaman Jik Déwa puniki wénten pikenohnyané. Jik Déwa nunas sinampura yéning Jik Déwa wénten-wénten iwang, untat Jik Déwa antuk ngaturang parama suksema. Rahayu, rahayu.